Hi there and welcome to my channel. My name is Ria and I am so glad you could join me today. In this video I'll be discuss about the Book of Nature class 7 lesson 1. If you enjoy the video, please don't forget to hit that subscribe button and turn on notifications so you don't miss any of my future uploads. Alright, let's get started. I hope you find today's video useful. Let's start. Pandit Jawaharlal Nehru was a great freedom fighter and the first Prime Minister of independent India. He was a very good writer as well. The Discovery of India, Glimpses of World History and Autobiography are some of his noted works. তার উল্লেখযোগ্য কাজগুলি হল The Discovery of India, Glimpses of World History and Autobiography. During the late 1920s, he wrote a series of letters to his young daughter Indira to share his ideas, thoughts and knowledge with her. 1920 সময় তিনি তার কন্যা ইন্দিরাকে অনেকগুলি চিঠি লিখেছিলেন নিজের চিন্তা ভাবনা এবং জ্ঞান ভাগ করে নেওয়ার জন্য These letters were later compiled into a book titled Letters from a Father to His Daughter. এই সমস্ত চিঠিগুলি পরে গৃহীত হয় একটি বই হিসেবে বইটির নাম ছিল বা টাইটেল ছিল Letters from a Father to His Daughter. The present text is an excerpt from the book. বর্তমান টেক্সটটি সেই বুকের একটি অংশ Let's share why do we write letters. আমরা চিঠি কেন লিখি Discuss with your partner. নিজের সঙ্গীর সাথে আলোচনা করো Have you ever received a letter from an elder? তুমি কি কখনো কোনো একজন বড় থেকে চিঠি গ্রহণ করেছো Ask your partner. নিজের পার্টনারকে জিজ্ঞেস করো if he or she had written a letter to anyone before. যে সে কখনো চিঠি লিখেছে কাউকে Let's read Unit 1 When you and I are together. যখন তুমি ও আমি একসঙ্গে থাকি You often ask me questions about many things and I try to answer them. প্রায়শই আমাকে বিভিন্ন বিষয়ে প্রশ্ন করো এবং আমি উত্তর দেওয়ার চেষ্টা করি Now that you are at Missouri and I am in Allahabad, we cannot have these talks. Now, এখন তুমি মাসুরিতে আছো এবং আমি এলাহাবাদে আছি এখন আমাদের সেরকম কথোপকথন আর হতে পারছে না I am therefore going to write to you from time to time short accounts of the story of our earth and the many countries, great and small, into which it is divided. তাই এখন থেকে সময়ে সময়ে তোমাকে চিঠি লিখব যাতে থাকবে আমাদের পৃথিবীর বিভিন্ন ঘটনার বর্ণনামূলক গল্প এবং পৃথিবীর যে অনেক ছোট বড় দেশে বিভক্ত সেই সমস্ত দেশের গল্প You have read a little about English history and Indian history. তুমি ইংল্যান্ডের ইতিহাস এবং ভারতবর্ষের ইতিহাস সম্পর্কে কিছুটা পড়েছো But England is only a little island and India, through a big country, is only a small part of the earth's surface. কিন্তু ইংল্যান্ড হলো কেবল একটি দ্বীপ এবং ভারতবর্ষ যদিও একটি বড় দেশ কিন্তু পৃথিবীর উপরিতলের কেবল একটি ছোট অংশ If we want to know something about the story of this world of ours, we must think of all the countries and all the peoples that have inhabited it, and not merely of one little country where we may have been born. যদিও আমরা আমাদের এই পৃথিবীর গল্প সম্পর্কে জানতে চাই তাহলে সমস্ত দেশের কথা এবং ওই সমস্ত দেশে বাস করা মানুষদের কথাও আমাদেরকে ভাবতেই হবে কেবল একটি ছোট দেশের কথা ভাবলেই হবে না যেখানে হয়তো আমরা জন্মেছি I am afraid I can only tell you very little in these letters of mine. আমি বড়ই শঙ্কিত যে আমার ওই চিঠিগুলিতে আমি তোমাকে বড়ই সামান্য বলতে পারবো But that little কিন্তু ওই সামান্যটুকুই I hope আশা করি will interest you তোমাকে আকর্ষণ করবে and make you think of
the world as a whole and of other peoples in it as our brothers and sisters. এবং সার্বিকভাবে পৃথিবীর সম্পর্কে তোমাকে ভাবতে সাহায্য করবে এবং অন্যদেরকে নিজেদের ভাই বা বোন ভাবতে শেখাবে। When you grow up, you will read about the story of the earth and her peoples in fat books, and you will find it more interesting than any other story or novel that you may have read. তুমি যখন বড় হবে তখন মোটা মোটা বইয়ে পৃথিবী এবং পৃথিবীর মানুষদের সম্পর্কে অনেক গল্প পড়বে এবং তোমার পড়া অন্য গল্প বা উপন্যাসের চেয়ে এগুলি তোমার অনেক বেশি আকর্ষণ মনে হবে। You know, of course, that our earth is very, very old, millions and millions of years old. তুমি অবশ্যই জানো আমাদের পৃথিবী অনেক অনেক পুরনো, লক্ষ লক্ষ বছরের পুরনো। And for a long, long time, there were no men or women living in it. এবং অনেক অনেক সময় ধরে এখানে কোনো পুরুষ বা মহিলা কেউই বাস করতো না। Before the men came there were only animals, and before the animals there was a time when no kind of life existed on the earth. মানুষ পৃথিবীতে আসার আগে কেবল জন্তু জানোয়ার বাস করত এবং এই জন্তু জানোয়ারদেরও আগে এমন এক সময় ছিল যখন পৃথিবীর বুকে কোনো ধরনের প্রাণের অস্তিত্ব ছিল না। It is difficult to imagine this world of ours, which is so full today of all kinds of animals and men, to be without them. প্রাণী ছাড়া আমাদের এই পৃথিবীর কথা কল্পনা করা কঠিন, যে পৃথিবী আজকে সমস্ত ধরনের জন্তু জানোয়ার মানুষে একেবারে পরিপূর্ণ। But scientists and those who have studied and thought a great deal about these matters tell us that there was a time when the earth was too hot for any living being to live on it. এই সমস্ত ব্যাপার সম্পর্কে যে সমস্ত বিজ্ঞানী ও মানুষ পর্যালোচনা করেছেন এবং প্রচুর চিন্তাভাবনা করেছেন তারা আমাদের বলেন যে একসময় পৃথিবী এমন উত্তপ্ত ছিল যে তা কোনো প্রাণীর বাঁচার উপযুক্ত ছিল না। And if we read their books and study the rocks and the fossils, the remains of old animals, we can ourselves see that this must have been so. এবং আমরা যদি ওই সমস্ত বই পড়ি, পাথর এবং জীবাশ্ম পর্যালোচনা করি, তাহলে আমরা নিজেরাই দেখতে পাবো যে ওই সময় অবস্থা তেমনটিই ছিল। Hope you like it. Please subscribe.